Pini Aru niphai 10 arni Art and Culture asaikam lapen PWD asaikam atum chelangsi Karbi Anglong Autonomous Council ahukum kipi ateng pen Rongpharpi Rongbe akumlin katerekji aphan Karbi aron atang lapen manpeng kipi pensi bangso akumlin katerekji aphan sai pangchengponlo. Kedamtang apor pen Diphu rongsopi angbong kedo Rongpharpi Rongbe akumlin katerekji aphan sai pangchengpontanglo. Labangso akumlin katerek nangkok athe Diphu East Division Forest asai hem athengno pen Diphu Post Office an flyover kekim kerangji aphan sai dengponbomlo. Laso along Rongpharpi Rongbe akumlin setame labangso flyover atovar kekim arum keparlopon ajok katerek abang akenangsot pu Karbi Anglong Autonomous Council pen mathasi hukum pi pen Karbi aron atang kedo-an klemsi katerekji aphan sai dengponlo. Bangso along Art and Culture asaikam lapen PWD asaikam atum chelangsi sai dengponlo. Lapen aron atang arkli pensi terekponpo. Isi pen isi enpon pen puthot Diphu Manja kacheleng atovar mile 5 alongsi biponthupo. Pini ilitum dak tongsekot pen Rongpharpi Rongbe akumlin mate Rongpharpi Nokbe akumlin along vang nangkok alamthe lapulo. Patumi arni kangsam council pen order paklanglo, labangso statue katerekpon nangji aphan. Lasi nelitum pini adap ke ladak ke Karbi aron atang ateng pen Horbong Arnam pulo. Lasi alang Rongpharpi Rongbe aphan aman apeng pi pensi pini labangso statue ilitum dak lapen terekponpo. Lasi katerekpon ta ketheng kepaheno lapuson ta kali, lake part by part lapuson hekponsi, hala 5 mile alongsi non ko product propose pilo. 5 mile ladak la bus nangkelutcheng laso entrance along. Ladaksi kebiji alam do. Lasi mo laso ahormu hadak tanglo putangte hadaksi ponpo. Karbi aron atang karkli kaphejo, choklim lapen aman apeng pi pame pensi katerek asai pangchengponlo pusi kurusar pen pachini. Pini ladak iliphi Rongpharpi Nokbe aphan ladak arje amumang akrong alat kroipu dajok mu ke pini ingthok ri po pu kamatha pen council asor pen department atum matha dam pensi katerekponpo pu alangtum cheparailo. Lasi neliphan laso flyover kekim kecheng ahut ta sekakli pu nangchini ama department asor si neliphan tuvi nangkhoborlo. Pen neli ene unji ma un-e ma pu sang kelang avarsai do. Lasi sang langlo. Alangphan lason aman apeng le pite thang sungsi pusi sangtar longlo, lasi laso ateng pen todap klem pilo. Pen dak abirta abang ta mesen longlo, Bong Arnam pu ta mesen, dungdedet thakthakllo, pen bithi kepiklo setame mesen, keklem kedam atum ta sungselo. Flyover construction হ'লে ৰংফাৰপি ৰংমাইত ইমান এটা অনাৰেৰী এটা মানে আমাৰ ষ্টেচু, এইটো মানে তলত পৰি যাব, ঢাক খাই যাব। এইটো চবক বেয়া লাগিব, এইটো ডিছঅনাৰ কৰাৰ নিচিনা হ'ব। সেইকাৰণে কাউন্সিলে ডিচাইড কৰিছে যে এইটো ইয়াৰ পৰা শ্বিফ্ট কৰি পেলাই আমি with due respect এইটো 5 মাইলত তাত ডাঙৰকৈ বনাব। আৰু এইটো অৰ্ডাৰ ওলাইছে যোৱাকালি কাউন্সিলৰ পৰা, এইটো 23rd June কাউন্সিলৰ ফাউণ্ডেশ্যন ডে'ত তাতে এইটো আমাৰ এইটো ষ্টেচুৰ কাৰণে তাতে foundation layout কৰিব।